Today is nowhere to be found because Ijore use salt and water take kill all of them. Eya wulo, eya ga afianwu. Ohin oba veni aya betray oto no Edo. Eya na afianwu gbain gbain wo gia van gi ogo. Wa no ve ro na ve TikTok no ve lo boyo iye ke ve mi dan. Uwa ve fianwu, wa fianwu, ibi wa fianwu. Venu wa ya gbe meje. Erun dan ni Ijore na. Ibi wa hian asa. Wa back to sender. Eva ni Osalobo kan dudu ana mu wa gbe o. Eva ni wa na ye o no ru wa gbe ya asa. Eva ni saki wa na he no kagi nu wa ve ni Jesu Christi. Because we na he we back to sender. Ami erun dan. U gbe meji Ijore. U atami Ijore we Ijore. Stop this. When Ijore come out, that they go carry somebody wife, wife wey man use money marry for 26 years. Eh? Ijore carry wife. When e be say Ijore family, they never ever marry one person. Go see Ijore sister. She's still doing prostitute in France. No boyfriend, no man, no engagement, nothing. Ijore no know how much they take dey do marriage. Ijore no know how much man dey invest for his wife to stay with am for this abroad. Ijore carry person wife. He say he dey create content. Me matter mo we guy create content to where the whole world he we ukpa. But emi ni mi a we. Enye ni mi a lo you we a o. We do we for any. 11 years we ya we. Go, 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 yeah, we mommy agia. Nyakon, nyakon. Eru aga nyakon ni ya, you turn to a clown. No man egbe, we egbe. Are you mad? So you aga dey pay you. Now you go carry person pikin. You go use am take dey do social media what? Eh? So you go do me, me I no do you. Any man or woman, any of your member wey go put one for your back, wey go say aya gangi oma, who are your munu me ya pay ye ebo ni Ijore pay, ni Ijore tie. Eru Ijore wi yen na, unwi vi we no ragbon, o hian ya kwenye jove ni Jesu Christi. Are you okay? So aganoma beer go fit tell people bad thing. You no go fit tell am bad thing. E know say aganoma beer dey pepper am, but e go carry people, children. Wetin I do Ijore the day wey e say e call the day wey e start this nonsense. E say, "Ayoyowa, do you see me reply?" Because I no be Ayoyowa, I just leave am make e dey go. Egbo kan, egbo wuwe mi ame. Ọmọ no hin ohin oba yo e o e webo. Ọmọ na ti je wo no kere. That one is done, done and dusted, clock it. The volume good now, never you're lying. Okay. Eh? Who be that? Who no mute? So my people, make we hear. I no want to tell. Ma make na gbe emeje me ba Ijore. Veni ya ya yi vi ya ya we sadaka yo veni Jesu. Sisi ya go atun Ijore wo we mi dan. Unwi mi ya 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 tun Ijore. Unwi mi ya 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 asai. Emi dan Ijore we mo bobo mo we. E oge. Abomination ni Ijore mu yo ko no ro wo de gbe. Unwi mi ya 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 sa. E fana mo ti o kian la yan gbe. Iya ga wan me yan mi ogogo. E me ba si Ijore no gbe me ye erun tan no na ne mo. I we send the egg back to wa. Venu wa ya believe ye erun Ijore ga se ve gbo ma ve. Iwe no se ve gbibi wa. Iwe no se ve gbibi wa. Ya ga swe ni wa ya ga tai wa no wa gbe me yo. Ibo we de bamba na kun mi ahia. Wa ri oko e gbo ye wo wa ri o wa gi on agan no ma bi e ohin oba. Ohin oba e fu ede ohin ozolo e petu ohin oba tu ga sungu. Ijore no bi omo ze ohin oba tu ga sungu. Ijore no bi omo ze ohin oba tu wa gu yu wo wa. Wa gbe o yo gbu e. Ya we 3 days fasting and prayer enwi na nu e. Wa gbe o we no me se ti e nerun agbon. Where is your salt and water ministry? Venu nerun se. Where are they? They vanish. Who die, die. The rest run, some see them for social media. All your members are mental health. All of them wey put one for your yago pa no re Belgium, yago edede no. Oje wo man re ma gba. Why? No ya ka wan me wey take drink salt and water follow you. Eh? Go see the one wey dey Sweden. E dey craze, e dey meme. I say ke no je mi ya le because u ye bo, u ya mu ya ria. U yi zese vbe we bo ya mu ya ria. Aru we, u we ze ba kwe na la ya o. Wa ri okho ba gbon. Iwa bo la we gbe we evi. We no so ne bi o, we no eve e ka lai lai. Fake one ro e ka. Real one ro e ka. Na vie wu wo wa e ka. Iba ba gbon, iba be imi. E sense na ya we mi no bun. Since wu wo imi sense san de bo ya de ge wu wo izu ase. Wan de ge ge a wu e ko ni. O ma no zu a wi imi sense. That's the level of it or the height. More na the list you. Me, I go carry am wey am. Who share am just where the for dey comment me. And to send them back to Iyan. Egege, ulevel here. Back to sender. Sender to sender. Edo, Edo we na ka mu gbi na wa gbi ya kwa. Awo ka me ni reto, e palace. Wa gbiri wa kwa o. Wa gbiri wa kwa, e kwa. Wa gbiri wa kwa o. Ya mo ya cha se ni ya. Me ni ya ya cha wa kana ma fie. Ya cha se ni ya. Wa gbiri ya kwa. Aganoma bie ijore na hia nenye na mi emi omo bi ye kenye. Ijore no so dididi audio here ya. Ijore kia town crier. Ijore wetin say he get mic, come go dey talk to our Oba of Benin. He, how many years ago? They come say, "Ijore, come outside and kneel down." She come say no. She come come back this time. She come dey tell Lady Osun pikin. Then ya dig where we need you say not a man where dig where. Eva nu enu ja no man nu worry eva gbon. Ni va bo fie kun le lu e. Na she say, "Nya wo me, me, me jore." We me get den we a we gaga go ni we wu. And then we a fie peace accord we wu. I no be the rest people. I no be Don Prince where you want give am stop, make go sleep. I no be Ewi where you dey give am money borrow. I no be Rita Kokobiri where you set the papa and mama free for prison. What do you want to talk about me? Hello? How bad you are? Who are? Ijore no wa no reason. Ne huemu fake life. Ijore wey say him be queen, wey don dey look for money for social media, use their children take look for money, use her kingdom take look for money, use her tribe take look for money. At the end of the day, Ijore end up in a house that is sharing kitchen. Ijore, I'm in my kitchen, I'm in my sitting room, I'm everywhere in my house. Can you show your kitchen? Ijore, show your kitchen. Ooh. Ijore wey dey for one room for abroad dey check kitchen. Wey, ooh, venu betray dose. Venu betray dose. Uyama titi, uyama boyi. Uhian so ne bio. Okpia no kwo no wo kenye ve o ba tie wa gan. Ivi e, iyan ga asaye bonu tie na. Ivi iyan ga yu iyan asaye bonu tie. Except get iyan wu. Bege nu ana mo viere. Ugwe no viere, oma no koko mo no nya mo. Ugwe ra ri ove. Adega ga wi ya e ni ya kio bore ni ya vie. Ofo na zeni ana de bawe. O se ti gbe me. No so ni aya de bawe. O se ti gbe me. No bo ni aya de bawe. O se ti gbe me. Ni jo mo de ero mo ya ya ho we o ati o ma gan e ko me ho yo. O se ti gbe me. Ana mi e ga wo bi ya e. Emi nu wo bi me. For 11 years long. Ana mi e ga wo bi ya e. A wo bi ya e ya na hie gbejo. Iya na we e o ijore wo go me ge ga e kon se o bi ya ga fian bu ji ya o. I ma bo hian fi, i fie kun le lo bi ya. Iya hian gbe o, be gbo bi ya. Iya akoko money ne, o money hian fi ye ke gbe ya, we no ya fi ye ke gbe ya, e ge bi ya we ni Jesu. A se ni wo so ni, no we ni ye de ba we gbe, e ma de o. Ah? Damwege nuage, nuage me ne rengbe guye. Damwege, imana ziva beti we ju egbe. Ege ni jore na mo viere ve deri o we ladian do ta, who be the first person? E Sophia Izagodo. Sophia Izagodo gha fake account hin. Osalobua on bonu ya gbe mejo. Uga ebie erun ni Iyore na ya fe. Okian lele wo mo. Uma na ebe bie ukian kian gan no ma bie. Ukian wina kwa. Ivi jue, ivi era ere okian ya we ni u. Iva bomo kian la we gbe. E Sophia Izagodo. Ọhọn ede ni wẹ nọ, ẹ u bi ẹ the fake account obọ nu ya gbe me. Wẹ erun ni Iyore na, e go enter you. And all of una wey put like for this thing. Lolo Ifa say agbedion, igbe la we mo, ugu la we mo. Iyore we tu wa wina kwa we gbo vi we. Phew! Except wura gbon na mi Iyore ye 3000 wa wo ya te no ko no ro wodo. Iyore me jo wodo do me jo hospital do. Omo ma e ba le bo kun we de. Owo we omo yin ya we saga a wa be you wa. Ku we ke ni pe me ju e. Obo Mary Love. All the swear wey Iyore swear for children, na your children. Una wey dey say amen to her bad character. Una wey no dey stop her when she is bullying children. How can Iyore be bullying a teenager? And you want to tell me, say wetin dey happen? Are you mad? Are you crazy? Ero gbomojuwa o. Ero gbomojuwa o, Iyore members. Iyore member wey dey say amen to Iyore cook am keke ebo prayer. Una body na e go reach. Why worry eh? And Jojo, Beatrice Owobu Evans, oga se nu e, igi ogwa we, o se be gbi we bo we, o se be gbi we ba van. Enu e ga wo ma enu wo ma, nu, oga se be gbi we o, uga gbi o be gbi we o, uga koki we ni e fi ye ke gbe be ni Iyore time a wa, hu wa wan me o we to ga se nu wa wa son ba van. Wa ne me bi Iyore no gi gbe me ye erun dan. Oga le lu wa wa hu wa wa. E Nadia Beju. Ke no ivie gwen ke ya, e Juliet ugi agbe, ugbe lawo wa ne o, ugbe gbe we mo ne o, e me ya nu gbe ye nu Iyore, iwe ya o vio e, iwe ye ke vio e, iya akwe ya vio e, iya vio we kanto ya vio e. Wa we a gbe me mo, uwe nu neru ni iwe, uwe nu protect iwe, uwe nu neru jogo ma be no ria, iwe iwo ga collect. Juliet ugi agbe. Gloria Nwagbo. Ose nu eba son, ose nu eba von, wu wa wa we gbe la platform na. Gloria Nwagbo. Na you dey bully that day, you come dey call me. Data gan hin. Wa wa gan le bi o. Agan ne gwa po nye, onye si yen mi omo bi e. O me IVF abi e ni ba bo no la Iyore gbe be oku IVF. O la we gbe Gloria Nwagbo. Iba bo no la Iyore gbe be oku surrogate. O la we gbe o Gloria Nwagbo. Uwe we no ku inu o ku ile bi o. Uwe we me be ku igu mo mo betu na gbe mo ye. Gbe me yo go ma be. E o igu o we no gbe me ji. Unwo we Iyore gu wa muria. Unwo we Iyore wa accident agbe. O wa ko o dey school day. Accident o kian gbe ju wa o. Opo nu ya gbe me ni Gloria Nwagbo. Aya share picture we we. Iyen da la we gi o wa. If I see you for here, don't even try to call to defend yourself. If I see you for here again, the kind curse wey I go curse you that day, e go too much for you. Na your picture dey carry that day, you wan die. Your picture of uselessness. Bebe John Ujenu na hohoa. Now you wan die. But you see her now, Gloria Nwagbo. You see her. Don't take the same man. Hey, Gloria Nwagbo, if you are a barren, must you were bear. Hey, social media say barren you were ben wa o wa. Ave barren ekwemu. Barren for inside Bible. They go church. Anna go church, go pray. Anna go church, go pray. Anna no fit keep person own before God give am. Ijore every year. Ijore wan kill people children before e go get. Are you mad? Wa ri oko gbo bi e wo hun. Anna Nwagbo. Ijore ga gi ga 50%. Wo pa imwe 50% ya no ke. Wo pa imwe 40%. Wa ya ni ke ya fe. Wa i ga 10% no gi ke ni wa bola wa gbe wa gbon wa o wa Gloria Nwagbo. E picture we ya mu we dere o te wu. Wa gbe meje nu dan. Whether you are a mother, you are a barren. No, normal bear go better pass you if you born. And if you no born, it's forever. You no go born again. All your suffering abroad is wasted. When you die, your name die. We throw away you for Belgium. Wa worry about wa gbe o, e Gloria Nwagbo. Nwagbo. Eke na eni ge ne ni lage. Nwagbo wia, unwe hian ga wia hian. Nwagbo. Useless woman. Obi gbo maro obi edo. Obi edo maro obi gbo no wa. Iwa maro obi gbo agbo maya. Nu ya maro obi gbo uho hua. Ayi dereba. E Queensley Festus. Uga o wa o. Ebo dan ni jore tie ni bie mo ga se be gbiru we o. Iwe ga je gwe mi ami. Iwe accident ga gbiru we ju wa o. Because na wetin una dey say meto. Abi una no hear am? So you mean as a mother, you can pity Ijore barren wey he take by himself curse for himself. When everybody dey go husband house 20 years ago, Ijore decide to stay with Origbo and white man, two men together. Who does that? Because of money. Today she don't have money. 10 years ago, when Ijore was just 29, 30 something years, instead of her to go and look for child, she was doing fake prophetess. That one, you make way, you make way. Now we curse am for your body, je go, go, go. Now we curse am for your body. But if Ijore enter house 11 years ago, go look for pikin. E go old for am, wey go come dey cry, "Abba, Tamiyan, nu, nu." Oh, Jesus, nu we gwa to bue. Nemi ya no re gwa, wo gi re gwa, mana gbo gi re gwa, chi fo gi re gwa. Uwe ya fe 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 hian to bue, be no to bue, na ogi oba no ho ho a. Uwe te do ya to bue, ma he we be do jore. Ma he we be do. Damu ege nu ya ga kpoko na pepe ni maria yo e wo eri growth. Uwe we ne. Bati okpia ni atiti. Atiti we we wo je be na go ya kiko. Uwe ni ma nya ge panti yo ma di ye. Akpoko na pepe you we. We no we ri o gwa bari ya no ke ya wo a wuju wo wa. Wa wo ri e ba gbon ba bo fie kun lele we keke be me ba no gbe me ju e. She, Mama, you say she's somewhere on TikTok, you are blessed. Now, so she still do for YouTube. Oh. Anywhere that they see small, small money, Ijore go carry, he love money pass children. Benin people go carry, they say, na pikin, na he pass money, but Ijore say na money. At the end of the day, the money no reach in hand. No, mommy go ya we sacrifice in the bay. Ijore ne kwemu. Family oke kan bege ne ze 5 years ago, na they say bring for parlor, make the taste clean you. Mommy, Ijore babo. Ijore o, o. We, we, akan no ma bia ogion ba fu e da ogion zolo e betu. Ku we ke no ni lele we kian ogion zolo ya kian e betu. Amu ya fua. Emi ami aji yen wu. Oji ya wo oji bi yen wu. Iya anwa me yen mi ogogo. Iya ma anwa me yen mi ogogo. E o gari mu yen mi ogogo. Iya ga tie we mo mi. Iba boga fie kun le ni ya. Iya ga o wa ge mo ni ma en ji ya. We ni ya ma en ji ya. Ibi yen be ya. Ibi yen ya ya ga. Iya ri e mo. We nu ya tai. E u egbe me ba wo na sunu Ijore kia. Wa worry e. Ege nu na. Nuna with a view, ne hian unu ni ro pa be deri. Ijore, did you hear my husband English? My wife is not guilty. What are you going to say? Are you the one to report me to God? Now my husband supposed to report me to God. I am not guilty. You know me for 26 years and you don't even know me. So, Ijore kia, when you dey do interview, that I think say when you do and finish, and my own don't finish. Ẹ ó wọ kí Vienna ni bàbọ̀ láwẹ̀ gbé. No láwẹ̀ gbé, láwẹ̀ gbé bá ní gbé mẹ́ẹ̀nú ẹ̀. No láyẹ̀ gbé. You dey craze, you dey mad. God dey punish your head. Tami ya, ya ga ite ma gana ma bi ome ni obe ya. Abi ni ma do ate we iji vie, iji vie Ghana. Ugbe o a, iji vie Cameroon. Umeti di vie ni vie nu worry aba gbon. Ijore no ovio gwa gbon ovio gwa imi. Unu oti a obo. Obo no ma mi ene gbe e. Ijore no bo ne re no ma mi ene gbe, ma mi emi no wuye e. Obo ma se nu e, bo ma se nu, ukun ma se nu e, ukun e bo ma se nu e, ukun e do ma se nu e, we, we, woo. Wa gbe o vbene u ya ye e salt and water si do bo ye. E ma ya ni ka lelu egbe ya ghe ya, e ya ye unde unde yan re we bo yan ye mitan mitan re ri yan ma gba. Ni a ya ka kpelelu e. Vbene ya vbe gbe mu e me na. Le TikTok. Egbe iran yan na vbe mi a vbe a mu ivbi iran ye otọ ban. Ahun, me ba Iyore, ovbi ẹ fian wu, imoto gbe, accident gbe, ọ je gu emianmwẹ, ukoko dugbe iran, emianmwẹ gbe emọ yi iran o. Because since iran wẹ, wa wẹ mi dẹ iran de ba wẹ, iran ju gha vbọ. Ah! Na you say you go bring Otutu Calabar, na you dey cry. Wetin you come dey cry for? I think say 3,000 ya tell me. Ehen. Ugo ta ba ila mi na nia. Hello? Ba ila mi e jore, ugu mi odo a. Ugu mi omo a. IVF medicine ogi winna nu e a. Nu koko du gbu e, ne kidney gbu e. Na only you wan dey do IVF wey kidney dey do. Wayo, wayo girl. Salt and water wey you take destroy your member, make e destroy your life. Wayo, wey money wey you say you go look for for oyibo hand. Ijore wey no get kitchen. Ijore wey no get kitchen. Abroad house. Everybody get kitchen for inside three bedroom. Where your own, wo wa wa gbon. Ijore wey dey use one room turn to room and parlor. Hey, na this one you marry two husband for. Foolish girl, school e no go, nothing, nothing wey e sabi. Wa ri yo ho e ba bola we gbe wa gbon. Wa ne fun we wi me jeve na gi yan ke. Uwi jeve yan nu ya beleri yan. Abi uwi je vbe iran ne u ya bele iye iran vbe iran ne bi egbe? Abi uwi je vbe iran ne nu a mu ughọghwa na vbe iran ni tota ke single mother? Ọ gha rrie ọkhọ ẹ, ọ yan ra. Ẹhẹn, a i vbe rre evba o. Can always add that one no dey. Word dey pain her like this, na im she dey start fight. Okay, Aisosa Osaloba, God bless you well o. Ọmọ gha unu ẹ, Mister Aisosa Samuel. Ọmọ gha unu ẹ o. U gha rhie evba ọmọ. Iwẹ ghi li eke wẹ ma. Odaro wẹ yan khian la ma o. Vbene u ta ẹmwata na, Osaloba gha ta ẹmwata ye mwẹ wẹ o. Baba Maze of Yasogie, Osaloba gha te nọ ma yọ wẹ. Unbreakable boss lady, God go bless you. You go be boss lady for life. Faith Osagie, nọ ma nọ ma, Osaloba ya wẹ wẹ o. Stella Evakhare, ye agbọn gha ma wẹ, ọ ma wẹ, ọ ma wẹ mọ. Pretty Zara, iye, agbọn a ma wẹ, ọ ma wẹ mọ, wa rrie ọmọ, wa rrie na, wa rrie ọmọ, wa rrie vbe. Joy Ogbodu, you are blessed and highly favored in Jesus' name. For all of una wey dey ask say, Iyore, why did you start the fight? You know that at the end, na you go come dey cry. Why did you touch other people's children when you know that e dey your body? E dey your body, you wey dey talk, my oh. E dey your body, oh, Iyore, e dey your body. Na your body e even dey. E no dey my body. I get my children by the grace of God. You no dey there when e give am to me. You no dey there when I make decision to enter husband house. You no dey there. I no ask you. I never drink your salt and water one day to take do prayer because I dey abroad. Soap no fit enter my eye when I dey inside river. Awa. Ero jabi jo jama biẹmwẹ. A ma biẹmwẹ vbe owa na na wẹ bo, owa na na wẹ bo a na biẹmwẹ. Ẹbọ vbe ẹbọ ọ lughan. Wa gbe o. Erha mwẹ vbe iye vbe wẹ bo, iran wẹ bo bi iran. Iran ma wẹ bo na ya rhie akpia na ya rhie akhuo. Wa worry ya evba bọ la wẹ gbe vbe agbọn. Uwẹ bo dan nẹ ne ọ rhie wa, rhie, erha wẹ bo dan ne ọ rhie wa wa. Ya ghe uwa vbe ovbi iye vbe ẹvbo ebo. More than 20 years, no man, no pikin. That one na ordinary. You get prayer, now you no fit pray for your sister. You get prayer, now you no fit pray for yourself. Fun ẹnu ẹ. Ẹgbẹdan, ẹgbẹdan na mi okpọmwa. Emoja, emoja no fun ẹgbẹ wẹ. Wa worry ya. Okay, na be go now. Ẹhẹn, e Lucky Bessie. Uwa khin rhunmwuda vbe uwẹ bu, iwinna rọ gha gbuẹ. Akwomu wẹ ni nu wẹ a ya biẹ ni Iyore, ọ gha kẹkẹ gbo ẹ. Rhunmwuda akwomu wẹ ni, ọ khian na fian wu. Akwomu wẹ ni nu wẹ ma value ni wẹ a ya biẹ ne oghian ọba. Uwẹ gha sun wu before oghian ọba ke wu. Emwa ya nọ wẹ iran help Iyore, uwa wu before Iyore, wa wu wa wa. Ọlọghọ ma ghẹ fo wu wa. Uwa gha jẹ wu emianmwẹ, uwa gha mu eru emianmwẹ yan wu. Wa gha wan mẹ wa mi oghọghọ, wa ma wan mẹ wa vbe mi oghọghọ. Wa wẹ back to sender, evba ni wa na gbe mẹ yọ, evba ni uwẹn do ya ni wa betray, evba ni ya na tugbu wa. Wa gbe o, you wey no still get womb. Lucky Bessie, you get womb? You get? Ama wẹ nu a ya biẹ ne oghian ọba nu gbe o, as you no value your womb. Woman wey dey curse children is not supposed to born. And even when she not born, she will not get happiness. Some of una dey say, who no born? E dey, Ijore mi ogogo. Yen ma bi obi je ma bi e, iran emi no lo hian. Since when Ijore papa and mama die, they no get grandchildren. You no see say the juju, the native doctor wey papa do na useless one. Like the one wey Ijore dey do for abroad, wey take dey spoil una life. See the way Ijore spoil una life. You know why he is ozo. Una dey abroad, una no go know hospital to go take diabetes medicine. Na Ijore go come give una. No be spoil you spoil so. You go dey abroad, your pikin wey you born here, wey no suppose to get limitation of education. Na Ijore go come dey pray for water, make e take no book. You no see say you don die. Ijore gbeluwawa ni. Wa worry about Bolawe, but you wey dey abroad dey work. Yet, if you no put juju follow house, nothing dey good for you. Nothing dey good for you, even if you put the juju. As una use salt take baff 10 years ago, where una life now? Where una life? Tell me one. Say, "I used to be Ijore member. Come and look at my life." Uwa ya ye mita mita, uwa ye unde unde. A single mother wa ya ge okpia left uwa ya. Uwa ya je we miame. Ne cancer ma gbe, kidney na gbe, ne kidney ma gbe, high blood pressure na gbe, ne high blood pressure ma gbe, yan na, ni ka na hin o, you that way life video. Wa gbe o, wa gbe, wa bo, gbe lu wa. Oghian ba group of conglomerates. Odo avie, we me sun avie, wa ize vie, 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 member we ye wulo. Vbene ya wulo we ge YouTube. All the member wey you take do YouTube, all of them die. All the member wey you take do Facebook, all of them die. All the member wey you take dey do this TikTok, so te ya ga fian wujo wa o, e ya ga fian wujo wa o jore, e ya ga mu we uwa ya gba ga e. E ya ga fian wu vbene ya gbe me ye erun dan na, eri ya ya je we mi ame, eri baba ya la yen gbe la yan mo la yen ode, e we bo ni ya re yen mi oghọghọ. Ọ a rhie ọkhọ ẹ. Na ghe na vbe danmwẹ yọ kherhe. Ẹ is enaruna. Ẹ is enaruna, ọ ni kue vbe biẹ. Wa de o, igua dọlọ. Domani atie na, who know who be Ise Naruna? Obia. La Wagume confirm it, Dobie. Ise Naruna, na the in-law of Wageno Tarata, his husband, senior sister, wey betray his family for Frank Victor, wey dey for Spain. La Wagume confirm, Dobie. Cause okhuo ni enjoy. Ọmọ na sẹtin do betray ọvbokhan tiẹn vbe ibae. Ẹgbẹdan. La Wagume confirm, ẹ Ise Naruna Obia. Ne uwa gu mwẹ miẹn eke na ya sẹn nẹ, na sẹn ne ọ lele vbe arria na ya sa arria ne 14 generation. Uno ẹ Ise Naruna nọ rre Spain. Ae Ise Naruna edede, wa ge wo, wa tama mwẹ Obia. Ọmọ ma viọn ya. A viọn erriọ ọmọ ọkpa rre, erriọ ọmọ eva rre a. Because I dede no do mo do me ka wa en wo eni e bo, ibi biele ka yan fuck hian. Ije o. Hi, ẹ Ise Naruna, wo wa ti wa ze mu, wo khian oghian ọba ze mu yi we na. I wa ni bun, oghian ọba wa khin. Ẹ Ise Naruna, oghian ọba khin, ẹ i kha ne u na mu ọvbokhan tuẹn do a ya gha vbe social media. I, confirm me. Wa gu me confirm me. E ise na runa mo moa. E ise na runa no rest me omo moa. Ga wo eje. Esugusugu. Undan. Wait, wait, wait. Goje. Gene bleach i hiohi awe. Ge. Gene bleach gba oba e, ogbe oba ne kwe mu ogi oba. E ise na runa iva bo ga la we gbo, la we gbe bo wi o la we gbe ba van. U ga mu eve dan vie. E ni ka o ga ji we, e we mi ame. Wa we back to sender. Wa we nu ne run dan. E va nyo na se nu ese. E se te de ni, okay, ve nu gele ve we. Owo kon tun e. U ga mi okwo no ro go for how many years? Iyan ga imuere, they go dey humiliate and they put abomination for their body. You go dey happy because na so you do your brother wife. Uwe mo ga to gbu, wo mi mo ga to gbu e. Erun ya ni jore na ya fe fe fe. O ga ji we gwe mi ame. E gwe mi ame, u ga jobo to e we bonu je na. U ga mi e ya u to ga se mi ame ju e gbo ma mi e ya u tu ga me me. U ga fi obo ju we we ri la lo. Iva bi va bo ga la we gbe. Ve nu hi un dan ve gbe, ru a hi un dan ve ke ya nu la. Un dan ga mi obo mi e ge ya gba je gbogbo a. Wa ri oko e. Una no confirm for me. She get pikin? Eh? I don't fit make you moderator, and I don't make you for this one. Not be here. The other one. Let me do it again. Okay. The other one. Give her right, so if not, no fit do anything. Okay. Maggie be ke no na ibe we teme. Bana se be we o. This one. Okay. Oh, yeah. This one. You go on everything, keep am alright. This one. Okay. Yeah, I want I never really put am. This one, wait, let me bring it out. Oh, it not come out. Thank you for the gift. Oh, your touch and for here, touch and for here. If you touch and for here, you'll see 3 points on top of our profile for the touch am. It will work like that. Okay, hard to. Okay. But I don't know whether you go fit block o. Yeah, confirm. Eh? Wa mata ma me je ise na una no o wa. Jomo mo ni ba bo fiekun lele, ve ni ba bo ya fiekun lele jore. You useless, good for nothing, born fool. Wa gbe o, ogo kian gbu e. Ijore mo geje, egbu egbe ve deri o mu jera mi ju egbe. Nu worry e, nu salo a, nu hi odion dan. Odion no gbo wa. Odion no lare ana imi ego keke gire, o keke ogu hian. Iba bona fiekun lelu ene jealousy gbu e. Owo wetin yan jealousy jore. Wa ri oko e. E jealousy ogbo, wa jealousy e o, wa jealousy emi dan. Emi dan kian ga jewe ise na ru na wu wa. Wa we back to sender ba na se nu e, e yu e mu we se. E ba won mi mi ana to gbo. U me mi na ama wa gbina. Ima e du mo mo ni ama wa gbina no mo. U be ti be gbina me gbo e. Iba bi ba bo, me no bo kan ti e ya gbo e, ye fu ya gbo e, ye ya da, ye ya ga gbo e. U mi odion na fi lu gbegbe o ga kian wu wa. Emi ame ga jo we wu. Erun dan ya ni jore ga, ni jore na o awon me un we ya yu gbegbe. U ga ri e ba un, u ri e yu gbegbe. O awe nu ya me mu me ku e, a me mu me o kian kian mi ame ju egbe. O wu wa ise na ru na. Okwo ba bu we no gbe ko ye bo. You know, fit, many people dey comment for here wey dey advise her on her own. You reach there, you no see wetin e do other people family. Wa ri oko e, iba bo la we gbe dede dan, dede blishi blishi. Ne ku e mu ni iba bo la egbe no de ba e kun e, wo e we bo wa gbe o. Iba bo la we gbe la we, omo panu bi e. Thank God ge, e wan ni jore ti e bo mo pa na we na we no. Owe tu wa mi obo mi ege ya mo wi wo pa a kian ta ma we ga accident gbo mo ju wa o. Why worry, yeah? How can a mother be hearing bad something and you are saying amen to it? Okay, I said no, 'cause egbo ma ve we ubi egbera mo pa amwe ko no bi ye keku. Nonsense, edede no ye gbashawo be spin. Iyan ni gbashawo so mai. Wa ri oho jealousy, jealousy. Dan gba be ni we de go na. You dey craze. Lillian Idahosa, God go punish you. Lillian Idahosa, your mouth go turn to, e go turn to nyash wey dem take dey shit. Your mouth na you go come take dey shit. The kind sickness wey go carry you, na the one wey Ijore pray for una. Wey be say na mouth na we go dey pack your shit in the name of Jesus. Your nyash na te ya hesan. Okay, ya gun. Because I when aga ne hian. Aga no we, what is your name? Lillian Idahosa, o nene un. Hey, Lillian Idahosa, wetin you dey want? You go nene un agba we je un. Emi ame un hian gbu we. Unu wo hian hian wo ni sana ya ne. Unu we san ke aladian ve mi ame dani no je we wu. Wa gbiki na wolo. God go punish una. Eve don hian vie ne bi yo. De tu we me eve bie. O si eve ve me ju egbe. O money we ye mi o. U mi ve IVF. U mi ve kia. U mi ve spin. U mi ve surrogate. Iva bono le jo re gbe ve gbo me no hian ve la we gbe we wu we wa. Ije mo ya, ikwo ya fẹfẹfẹ no, ni je ghi biẹ nẹ, no ghi yẹn wẹ ọmọ e na ria na e, una gbe me ye ke na na ne ru mo dan for Ijore. When you see say she always love to destroy, na because God no dey hear her prayer. Erun dan Ijore na de to de de mi bo zege. Iyan aga gogo. Jore nu ke ne run dan dan no pa nu gun e me pa we me pa we o wulo. E me ba we ni ro to to wo wulo. Wa gbe o wa gbon ba bo fiekun le lu e be no fiekun le lu e na. Be no ya fiekun le lu o ga fiekun le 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 Idahosa. Ai vere bai. That one not talk bad thing. Ena ma te mi dan. Ah, I don't know why some Benin people are like this. You guys should leave this woman alone. Hey, Ari pride. Ugbe gbe mi pride o. Emi awon ga jo we wo o. Emi awon ga jo we Sokoto o. Ijore nu mi ego we mi dan. Uta me ne ge gi we mi dan. Oga iga vie eve mi oga la we gi o wa. Evi joro o kian ya se wu. Evi joro o kian ya wan me. E Lillian pride. Ugbe gbe mi pride ve dagbon we. From today, I command and I decree your name shall turn to Lillian shame and disgrace. Shame and disgrace shall envelop you. Where, woo, you know the shame. You dey craze. All this your yeah motivation, it shall turn against you. Because when Ijore is doing evil, somebody that is looking for child, you can't be doing evil to children in broad daylight. Are you mad? Una de salokoko. Uwa gbe o, aba kan na ma bie. Why am I meeting gbon? Why we me done? Why? No, una dey expect say God go come bless that una useless womb. You dey craze. But anybody that is expecting children here, you have been looking for you something, something. Don't worry, God will give you victory. When you no dey follow person wey dey spoil another person pikin, you no dey follow dem dey that gang. Because you never get, you no wan keep person o. God must bless you. But you wey never get, but you dey say amen to person wey dey say he wan kill people o. Ogwo ga wu ju eyin mi. Ogwo egbe de gbe bu were. That your own wey you dey expect, e no go ever come to you. E go die for him. E go go to other people. Iva boga la wegbe. Emo money be no ga gbo ese umi o, umi go ya de, umi agbo ya de. E kia no riri o we yo yo e kun iva bo ya ga file lu enu gbe o. Anybody looking for child here, be of good faith. Don't ever do revenge, especially with innocent children, virgins. That's what Ijore have been dealing on. Ijore na woman, me na woman. If I get wetin I do Ijore, which I no get anything wey I do that Ogionba. That Ogionba na human being, person wey dey drag people for inside take dey chop, wey dey disgrace people take dey chop. Make e come try am now. Itama we eseti iwe be rema. Except go dey use una head, yeah, una dementia take dey create content. No problem. Eh? How can such person come out and be fighting virgins, innocent children for no reason? And you will be there, being entertained. Then when the fire of God, the fire of innocent children go dey burn her broad daylight, you go come dey say amen to her prayer. Now God go see your womb forever. Your wickedness will block your womb forever. Me, I said here, your fallopian tube. But here, fallopian tube. Your fallopian tube. Ukpudue block go be there in Jesus' name. No power of doctor shall open it. You will live with that blockage until you go die, and pikin go dey enter your eye, and you can never have it. If una see Ijore dey pray bad prayer, make una first ask am. Una useless, good for nothing, bragado, fake life mommy. What have you done to people children? Ask her. Before una use una own children take pay for accident wey she cause. Before her own cause wear una children garment of sickness wey she dey cause. Abi you no dey hear her prayer? You wey never born, please don't be wicked to other people children. Don't think you and person fight. Wetin I wan do and I pikin, you no be God, you no fit do nothing. Because you never born, no mean say your prayer go be lie lie. The reason why the prayer of Anna in the Bible was so strong, God hear her prayer, is because she was righteous. She never do evil to Panani. She never do evil to Panani children. She never wish evil to those children. She never poison them. She never pray for Penani not to enjoy her children. God just make justice. Penani was wicked. Now God justice am. Thank you, my darling. Why where hey, you no dey reject me? I don still reject you. You see am, Daddy Cook be don bring, you are blessed, Daddy Cook. Be don bring fried meat for me. Ni we take there, home me. Home me, no. I no want. If I finish here, I just take my coffee. Eh? Please, if you never born, God go bless you. You go born. Don't be wicked. Don't value money more than settlement. I have always appreciate husband house is the best you can progress. Don't marry to your enemy. On this social media, we have seen a lot of them married to their enemy. They married to their enemy. If you no marry to your enemy, you go better. If you no go marry to man wey go dey play you 419 inside marriage. Some men dey play una 419. Thank you, my lady. God bless you for the gift. Eh? Don't be like Ijore. Ijore choose money above good life. But today she doesn't have the money, because even the money, she did not choose it in the right way. How can woman keep two husbands and tell you say, "I go use am take rich, take better for life"? You wey get sense, talk true. Is it possible? Is it possible? Can a woman keep two men and say, "I will succeed in life because of money"? No, you will not succeed. You're going to miss everything good because it's very bad. If na white you want betray for black, if na black you want betray for white, it's so wrong. That is what Ijore did. When they say Ijore go and born, Ijore was busy playing people 419 with salt and water. How can you be in abroad? Ijore go say your papa side enemy dey pursue you, your mama side enemy dey pursue when you get paper. No be say you no get paper. When you get paper, you have opportunity in everything good in abroad. Yet Ijore draw people back by telling them when they are sick of kidney, Ijore say make dem go dey drink salt and water just to collect their money. That's why they say you can't eat your cake and have it. No. Ijore ate her cake and want it back this time that she's 40 something. Is it possible? Ijore was fucking Origbo man. He was fucking Oyibo. If he carry belle, she go drink Cytotec. As of 38 years, Ijore still dey comot belle, dey do abortion with Cytotec. No be juju be that? Just because of YouTube money wey no reach here today. Ijore use Enikao, ancestors of Benin, to make 419. People wey don die long time ago, no be papa, no be mama, no be grandmother. Ijore carry them, print them with calendar, put them for cloth. E start to dey sell am to mumu people in abroad. Ijore turn our women, e turn them to mumu. Na now im dem come dey brush up. Until now, Ijore still lock them. Their brain is locked. They dey abroad, government dey feed them, dey feed their children, give them house, light no dey take. They get opportunity to go to school, to work, to do anything they want to do. They no wan work, government dey give them money. Such women go still dey look for Ije pray me, imemi no see na gbomana mami. No be juju be that? Person wey dem dey give everything to, e no dey pay for anything. E no dey pay hospital bill. E no dey pay school fees. E no dey pay house rent. Husband no dey, government na their husband. Such people go still dey say, "Oh, I dey look for help," dey go. No be juju be that, my people o. Na wetin Ijore cause these women to be. Today, Ijore go come dey cry, tell them that they laugh me. Wey be say before anything dey happen, Ijore will capture, Ijore care, Ijore Ogionba. E go wan hold people children like say, "Hey, I go keep pikin for your eye." You craze? If you get power, first take that power wey go kill, make e first give you your own. Na me go fear you. Make me fear you. Let that power wey you get to take kill, let it give you your own. I go fear you. See, Ijo, this power still give Ijore pikin. Na be say if e pray make person die, person go die. Wa agbe o. Power wey dey disgrace you up and down. Power wey make Origbo filokpan gbue for live video. Power wey make Origbo kick you out. Power wey make your sister don spend 20 years in abroad. E still dey work ashawo. Are you mad? Power wey no give you better paper, ebe lamadi. Eh? Power wey lock you for one place for abroad. Power wey you no take dey go party. Who gives Power wey you no get friend. Power wey you dey hide dey go. Gifter, thank you. Ojoroke Sungu. Ihe ọgwa gifter. Osungu. Eh? Oya mo hear am before ike gwere gbebe sun amu ebo. Ogi ọba, ogi gbogbo na, ogi gbogbo efie, ihe gbemi ju akara. Eh. Ah, gwa we last week uga agbe efie we yotoro uga ago. Eh, me vela we gbenu sungu. Asungu na. Ogi ọba, ogi oto, ogi evo. Ogi evo, ogi ni ya pepe, ogi ame, ogi. Ebo ogi ọba gi se, bu we se awa gwa. Ebo ogi ọba gi se na bi we ma ya nota. Ebo we gi se ayu we kpolorie. Nwo vi ọha ninu na ni kasan ka wo hin atogbo evo, wi otogbo evo ta. Atogbo evo, avie yore. Agbe o. Nuju je nere ijore no ogi ọba. Wa dan ve yo, eve dan no la egbe. Eh? Alo aran. Connecting to Monica's iPhone. Monica's iPhone connected. Oh, okay. Come comot. Ah ah. Oh yeah, play, play, play. Ime gbe me ta mu wa. Ni aro hiya. Obupe ya panu wa 7 days oba. Iba bo ya mi. Wa gbe o, gbe titi ebo no wa enene mi ga pe hian sin no worry ya ba gbon ni ba bo la egbe. Gbe pity me. Ima na we gbe pity me we jode ma bi o to ga ran we gbe. Eyan we yan wa me ba we. Then e me ba image ma pity we ma en ge to o wa. Usalwa. Ma en go kin ba hin. We know say you go cry forever. We know that you are a loser because you choose empty money. Money wey no even dey there, na you choose above every other thing wey dey make people happy. Today, now look at your life. You die throway is the end of all your suffering abroad. Wa ri yoko wa gbe o ya gbete. Obo no wuju wo wa. Where we are wuju wo wa like father like daughter. Your papa die for his house, boss. Na so you go still die for his house. The craze. E Jesus Christ ma bie. E mo sun e. E Jesus ma bie. Get it! If Jesus no born and you know say Jesus no born, wetin come dey make you dey cry? No cry again na. Carry party dey happy. Ovie Jesus no gesun. Wa gbe o. Ovie Jesus no tie bonomo. Ovie Jesus no we e fast you we gbo ne gbo gbo e wa gbon nu ke la gbo wa le mi. U le gbo no ake condemn mi we ki ogi oba. Wa gbe o, useless girl. No sick we yo ye ya kin to no gbe bi.